Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Хакас чирінде пістің чон ас саннығ чонға айлан парған. Мындағ оңдайда тілібісті хайраллап халар ӱчӱн аймах тоғыстар апарылча. Иди чылдаң чылға олған садтарында палаларны хакас тіліне ӱгретчеткен пӧліктер саны хозылча. Пӱӱн сірернең хайыңарға Ағбандағы «Хрусталик» олған садынаңар кӧзідігні пирчебіс. Мында палаларны хакас тіліне ӱгредерге 2005 чылдаң пастааннар. Халғанҷы чылларда хакас тілін хайраллап халарынҷа паза тилідерінҷе кӧп тоғыс апарылчатханда, хакас тілін ӱгренчеткен олған садтарының саны чыл сай хозылып ла одырча. Республиканың 62 олған садында 3000-ға чағын пала пос тілін ӱгренчелер. Ағбан городта 26 олған садында хакас тілі апарылча. Городтағы палаларға пӱӱнгі кӱнде хайдағ оңдайлар кӧріл парғанын паза чайаачы воспитательлер хайди тоғынчатханнарын «Хрусталик» олған сады пастыра танызарзар. «Хрусталик» олған садында 2005 чылда палаларны хакас тіліне ӱгредіп, ой нимес тоғысты чиит воспитатель Наталья Филипповна Шоева пастаан. Пастағызын сидік полған мағаа, палалар тіл пілбинчелер, чалғызаң тоғынғам. Аннаңар мағаа сидік полған, хайдағ методиказын аларға. Іҷем минің идӧк воспитатель тоғынған ол тустарда. Ол мағаа полысхан, прай пу литератураны, пу кӧнежектер книгаларын мағаа прай ысхан, пістің тоғынчатхан методист полысхан. Хайдағ даа сидіксіністер полза, Наталья Филипповна пірдее тӧдір пазынмаан, пілізін алғыдып, узун таптап, тоғызына аймах оңдайлар киріп одырған. Пӱӱнгі кӱнге піс иркіҷек программазынаң тузаланчабыс, аны олған садындағы «Хрусталиктегі» воспитательлер аны пасханнар. Палаларны хайди ӱгретчебіс піс? Пу тапсағларны, хакасский тапсағларны орта адирға. Пастағызын оларға кирек тапсағларны ӱгрет саларға. Анаң тематикаҷа парарға кирек. 3-4 частығ палаларға, оларға программа пазарға сағыс минің пар андағ. Сағамғы тусха ол хакас тілін ӱгренген тӧрт группа сығарыбысхан. Амды аның холында кічіг группа. Иркіҷектерін ол пос тіліне 3 частаң сығара ӱгредіп пастапча. Піс чоохтасчабыс, хайди, ниме, воспитательлер хакас тілінің, олар аны прай сизінчелер, пілчелер, нимедеңер піс чоохтасчабыс, піди ӱдіртіп чоохтасчабыс. Аны мына ағыл піди, піди, аны піди. Прай пілчелер. Піс ол тоғысты олған садында алып парчабыс, но иҷе-пабаларынға пістің родительский уголок, анда «Сасханның хабарлары» адалча. Анда піс улуғларға хайдағ тапсағлар хакас тілінде пар, хайди оларны чарир чоохтирға, анаң иҷе-паба хайди, ну, сӧбіреде кізілер хайди тадар тілінең адалчалар, изеннер, анымҷохтар, пу приветствие сӧстері прай оларға пас пирчебіс. Піди сыхса школаға пістің палалар хакас тілінең, олар олаңай даа сӧстерін пілерлер городта. Паланың пос культуразына тархынына хыныс кічігдең пасталча. Группа істінде пістің анда пір мини-музей пар, хайди адалча. Аны піс иҷе-пабаларыбыс сурчабыс, полыс пиріңер, ниме сірернің пар, алыңар, пістің мини-юртаҷах пар, аны пістің оолағас чӧрген Данир Нербышевтің абазы иткен, істін Влад Таханчевтің абазы прай ит салған. Піди піс постарыс кӧбізін прай ниме итчебіс. Хоза чоохтирға кирек. 2015 чылда Наталья Филипповна Шоева паза Татьяна Николаевна Чебодаева тиксі Россия синінде иртірілген кічіг музейлер маринда аралазып, пастағы орын алғаннар. Піс республикада, городта, марығларда прай араласчабыс. Пастағы орынға сығара тӧртінҷі орынға читіре алҷаңмыс. Место чох, килбеҷеңміс. Чоохтаспинчатхан сӧбірелерді, иҷе-пабаларынға даа тоғыс алып парғабыс, телефоннаң алып парғабыс, хайди хығырылча, піди, хайди пу тапсағны хайди чоохтирға, костюмны піске прай тонандырғаннар, иҷе-пабаларының кӱстенізі, пістің кӱстеністерібіс анда мағат, палалар постары андағлар, пістің группадағы палалар прай пу тадар марығларда араласханнар. Палалар тілліг полғаннар, анаң сурнағастар, чылтызахтар прай араласханнар. Анаң городта сыххабыс піс, пістің олған садының, пістің палалар, пістің группаны иң не мағат группа, ниме, марығға ысханнар. Піс ӱзінҷі орын алғабыс, пістің группа, пістің группаның пу Аханчевтің сӧбірезін ысханнар, ниме, іҷе-паба паза мин, пу, ниме, спортивный марығға ысханнар. Олар пастағы, ӱнес команданың аразында пастағы орын алғаннар. Кӱстең тоғынзаң, прай ниме мағат полар, и хайди, и тоғызың даа мағат полар, и позыңның істің дее мағат полар, и тоғызың кӧрінер прай. Хрусталик олған садының устағҷызы Оксана Александровна Гладкова паза аның орынҷызы Ольга Викторовна Хабенко палаҷахтарға ибдегі осхас истіг поларына паза тоғынҷыларына иптіг тоғынарға прай оңдайлар пирчелер. Тадар тілінің хайди полар? Сӧбіре, сӧбіре. Пу кем? Іҷем, пабам, мин. Туңмам. Туңмам. Радмир. Туңмам. Радмир. Радмир, мында хоосталығ, я? Хыйғаҷахтар. И папа. Пу кемдер? Іҷем, пабам, оолағас, хызыҷах. Пу ниме? Сӧбіре. Пу ниме? Сӧбіре. Ханҷа кізі мында? Сколько человек? Ханҷа кізі? Хайди, тадар тілінің хайди? Пір. Мында. Санаңар. Пір, ікі, ӱс, тӧрт. Настя, синің сӧбіреңде ханҷа кізі? Мин, пабам, іҷе, аҷам. Аҷам. Хыйғаҷах. Дима, синің сӧбіреңде ханҷа кізі? Минің сӧбірем пис кізі. Пис кізі. Че. Мин. 2015 чылда Хрусталик олған садында хакас тілін ӱгренчеткен ікінҷі группа азылған. Анда чиит чайаачы воспитательлер Ольга Борисовна Бурнакова паза Надежда Владиславовна Топоева пір чӧптіг тоғын парчалар. Коллектив пістің мағат. Ольга Борисовнанаң хада пастапчабыс, пістің наа ла азылған ікінҷі группазы тадар тілінің. И Ольга Борисовна піс хада, анаң сығара тоғынчабыс. Кӧңніме най ла чатча, ӧрінчем, палаларға най ла хынчам. Ибде одырзаң, піди выходной даа полза, анаң кізі уже тоғысха парар килче, кізінің мағат настроениеліг кізі килче пеер ылдыра. Пілчезің, что палалар сині мында сахтапча. Постарыбыс хайди нома тілепчес, интернет хоостыра идӧк удур-тӧдір полысчазың, сурасчалар. Пірееде килісче постарың ох пірееде хоостирға, анаң копия идерге. Ну, ам пу хай кире тоғынча, анаң мындағ пу киндеҷектер сыхчалар, книгалар сыхчалар, ой арах тоғынарға полза ам. Изеннер. Олғаннарға пос тілінең книгалар, литература читкіҷе сығарылбинчатханнаңар, олар орыс тілінең хакас тіліне нымахтарны, хай пірее ойыннарны тілбестеп алчалар. Ольга Борисовна иркеҷектеріне пу наада наа ойынны тілбестеп, группадағы олғаннарға турғысханнар. Соонаң хакас тілін ӱгренчеткен кічіг группадағыларға кӧзітчелер. Мин Антадин чуртағы, хозаннығ тамаға хынчарым, кізі пирог мин итче тадылым. Ӱгретчіге хада пысча, пӱӱл аразында чазынча, окичит палаға санча, ӱзе паланар хулағыпча. Мин морковь эгне кӱстіг, минде витаминнер кӧп, прай оңғылар мағаа хынчарым, прайзына мин полысчам. Ол хайдаң пеер килген, хайда пастап ӧскен, че піс аны сурабинчабыс, піс паза тайнапчабыс. Витаминнер кӧп анда, піс уғаа хынчабыс. Муксун, муксун кічіг дее полза, пасты ол ырғатча, ол ачығ даа полза, хазыхха туза полча. Яблах ӱзӱкте ӧсче, аны прайзы пілче. Что тадар палаҷахтар чоғыл даа хайди-да пілдірбинче. Хазах палалар, ниме, матап кӱстенчелер. Іҷе-пабалары, ниме, ибзе пирзең, тоже хада ӱгренчелер. Орта адирын прай сурапчалар. Чайғызын, я, піс сым одырбинчабыс, тоғыс матап апарчабыс, тоже спектакль всякий тимненчебіс. Аннаңар даа идӧк пасха группазар алып пар килчебіс, прай кӧзіт пирчебіс. Мына кічіг палалар килгенде ол группаға, піди сағыс тутхабыс тоже кӧзіт пирерге, чтоб уже піди кӧргеннер, хайди вот пістің улуғ палаҷахтар уже хайди чоохтапчалар. Олар же тоже ам ӱгредерлер хакас тіліне. «Хрусталик» олған садында хакас тілін апарчатхан полған на воспитательге пӱӱн улуғ алғыс читірерге кирек. Чалтырама чидіглерге читіп тоғын парчатханнарында ізенерге халча. Мынаң мындар хакас тілін ӱгренчеткен группаларның саны хозылып ла одырарына. «Хрусталик» олған садында хакас палаҷахтары ас таа полза, олар пасха тілліг нациялығ олғаннарны хакас тіліне ӱгрет парчалар. Аннаңар пасха даа тілліг чонның палазы хакас тілін аарлап чӧрзе, тілібіс чуртир, тилир. Пос тілін кӧдірерге кирек. Пасха чонның хыринда піс иң не артых поларға кирексібіс. Ат тілі пілбинчең кізі, ол хайди, ол позы даа пілбинче, хайдағ чонға ол, ниме, килісче. Аалдағыларға идӧк чоохтирға сағынчам. Піс мында городта пасха чонның палаларын хакас тіліне ӱгредерге сыранчабыс. А аалдағы чуртаан чон тіллерін мағат пілчелер, артых пілче пу палалар. Но чоохтазарға хынминчалар. Ӱгреніңер тілді, ундутпаңар. Тіл пілчең кізі, ол хайдағ даа чуртаста, хайдағ даа чирде полза, ол хайди пӧзік турар. Прай ниме сӧбіреде іҷе-пабанаң пасталча. Пос тілін пілгені пала хаҷан даа харағ полбас, тузалығ полар. Пістің чонда Улуғ Хуртуях таснаң палғалыстығ кӧп кип-чоохтар пар. Иди хакас чонның пурунғы кӧрізінең Улуғ Хуртуях тас прай іҷелернің іҷезі полча. Аннаңар хакас чоны ол хумартхы тасты Ағбандағы чир-чайаан ӱгренҷең музейдең сығарып, турған чирінзер айландырғаннар. Пістің телеархивте Улуғ Хуртуях тас музей тӧстелгеннең 5 чыл толчатханға чарыдылған кӧзідіг пар. Хакас чирінде пурунғыдаң ала чуртаан чоннардаң аймах хумартхы тастар илееде халған. Учёныйлар ла 100 азыра сананчалар. Оларның аразында Улуғ Хуртуях тастың позының поғдархастығ орны пар. Пу хумартхы тасха 4000 чыл азыра полар тіпчелер пілігҷілер. Ол тустағы тастарда ӱс чардыхтығ хоостар учурапча. Улуғ Хуртуях тастың харнындағы хоос омы ідӧк ӱс чардыхха чарыл парған. Ӱстӱндегі хоос Ӧӧркі Чайааннарның чирін таныхтапча. Анда кізі хызыл хурт полып, сӱттіг кӧлде чуртапча. Соонаң ол чуртастың илбек ағынынҷа ортын чирзер тӱсче. Ортын чир ол ортызындағы хоос. Ол кӱнніг чирні таныхтапча. Мында кізі тӧрееннең киреенҷе чуртапча. Мында ағаа пос-позынаң паза чир-чайааннаң чӧптіг чуртирға кирек полча. Пу ла чирде ол палалар тӧрідіп ӧскірерге ырыстығ. Алтындағы хоос ол сын чир. Кізі ӱреп парза, аның худы андар парыбысча. Анда кізінің иң чахсы чуртазы парча. Сын чирде кізі 1000 чылға даа читіре хатап, ыңаҷах полғанҷа чуртапча. Анаң аның худын ымайҷа пазох Ӧӧркі Чайааннар чирінзер, сӱттіг кӧлзер апарыбысча. Мынаң сығара ол пазох кӱнніг чирде тӧріпче нооза. Аннаңар хакастарның пос родтар сыыраттары полҷаң, кізі соонаң позох родында тӧр парзын тіп. Чуртас ибірілізіне мындағ кӧріс пістің чонда ам даа пар, паза ам даа улуғ Хуртуях тасты улуғлап, тӧл сурап пазырчабыс. Тиктең нимес, хаҷан 1954 чылда археологтар Хуртуях тасты хайраллап халарға тіп, Ағбандағы чир-чайаан ӱгренҷең музейзер ходыр парыбысханнарында, сах олох чылдаң аны айландырардаңар чоохтар пастал сыххан. Че кирек киліспеен, ол анда 50 чылға чағын тур салған. 90 чылларда ла, хаҷан тархыннаң паза чоннаң палғалыстығ сурығларға пасхарах кӧрістер пол сыхханда, улуғ Хуртуях тастаңар пазох чоох кӧдіріл сыххан. Паза 2003 чылда ла аны орнынзар айландырарға оңдай киліс парған. Іди Анхаков аал хыриндағы саблығ Хуртуях тасты орнынзар айландырып, мында музей тӧстелген. Эн 39 чылдағ. Сыбыра пу аалда чуртазар ба, Анхаков аалда? Я, мин 20 часха читіре мында чуртаам. 20 часта армиянаң килгем. Анаң армиянаң киліп, мин комсомольский путёвка алып, рудник Тёйде алысчатханда строительство андар парғам. Хуртуях тасты іле киліп, тамахтаң ниме сыйлаҷаңнар, костёр итчеңнер. Андағ обрядообразный. Аха. Ағылғанда че 5 чыл мының алнында мында полғазар ба? А, мында полғам. Я, мында хада пол. Чон кӧп чыылған, пістің аалдаң чон почти прай килген. А чон хайда ӱрчінге тӱй полған. Я, чахсы полған істерінге нандыра килгенде. Нам истіг пілдірче полар. Я, чонның чӱрегі амырап парған полар. Ам кӧрерге килісче бе, даа чон ма пеер килче? А чон мында массовый даа полбинча, но, скажем, может, онар кізінің піди постоянно піди кіріп сыхчалар. Но анда не только пістің чон, тӱбін аймах чон піди исче, кірчелер. Ол туста мында ызых тастаң пасха ниме чох полған. Амды азых тигір алтында Хуртуях тастың сӱлейкі ибінің хыринда ӱс ағас ибіҷек турыбысхан. 5 чыл аразынға пістің Хуртуях тасха мындағ сӱлейкі ибіҷек пӱдіріл парған. 2004 чылда ол пӱдіріл парған. Анаң пу ибіҷектерді кӧрзе, пістің 2005 чылда пӱдіріл парған тадар ибіҷегі Нижний Тёйнаң ағылған, амды піс аны істін прай, хайди мының алнында чуртааннар, аны прай чазап, ит салғабыс, андар алдыра, хайди тигі, піс аннаңар чоохтасчабыс, пістің чоохтаҷаң экскурсия пір ле полған, Хуртуях тастаңар чоохтаҷаңмыс. Анаң пу ибіҷекті пӱдіріп алған соонда пістің экскурсиябыс чазыда узарадыл парған. Анаң пу чылда піс ещё ікі ибҷек, тадар ибҷегі пӱдірібіскебіс. Пірсін піс тудынабыс офис оңдайынаң, пірсі полар чайғы ибҷек, килген кізілерге одырып тынын ал турарға, паза ӱгренҷілерге, студенттер пістің мында пол парчалар, орта чоохтаза, одырҷаң даа чир чох пол парча, аннаңар мындағ ибҷек пӱдірерге сағынғабыс. Чылдаң музейнің тоғызы алғып одырча. Мында тыс пілбес пілістіг чииттер тоғынчалар. Оларның кӱстенізінең Хуртуях тастаңар пасха даа чирлерде пілчелер. Музейзер кил парчатхан чонның саны чылдаң ӧсче, анзынаңар пайрам азылчатханда сценадаң чоохталған. Сцена хакас чонның родтар чӧбінің пазы, республиканың культура министрі, Асхыс аймааның устағ-пазы, музей тоғынҷылары, учёныйлар паза даа пасха чон сыххан. Аарлығ тадар чоныбыс, прай аалҷылар, кем пӱӱн килген пістерге. 5 чыл ирт парған, вот хайди улуғ Хуртуях тас килібіскен нандыра, значит, чирінзер. 5 чыл аразында пістің Асхыс аймағыбыс, постарың даа кӧрчезер, хайди, значит, ниме, чуртас алынча, экономика пістің ӧсче, наа школалар пӱдірчебіс, больница нимелер, пістің малыбыс ӧсче пістің районда. Анаң даа мындағ мағат, ниме, значит, тоғыс кӧп ниме, прай кізілер, прай чоныбыс, кем чуртапча пістің районда, мындағ улуғ тоғыс апарчабыс. А піди сағынза, ноға иди пол парған? А пол парған піди, потому что ол, хайди, пістің, значит, чирінде, значит, хойдайлар или ниме кӧргеннер, что піс нандыра, значит, пістің хайди святыня, я, орыс тілінең, нандыра килген. Аның ӱчӱн и ол піске полысча, и піс постарыбыс сіренчебіс тоғынарға. Олар музейнің тоғынҷыларын пайрамнаң алғыстап, сыйыхтар читіргеннер, музейге полысхан, полысчатхан кізілерні таныхтааннар. Пу музейде минің хонҷыхтарым тоғынысхан. Анаң пу музей асхандох, оларға цветоктар ӧскір, ниме, пеер гераньнар всякий ағыл, полыс турғам ахчаны ниме. Хайди зелень, озеленять полысхам. Ам даа полысчам, пӱӱл дее полысхам. Пу азылған сығара. И вообще пу музейзер килчем позым имненерге. Ибіре пазып, Лёня чоохтапча, кажется, айаны тудыпса, чылға тӧӧй имненчеткен тӧӧй иди. Аннаңар пу музейге хынып пеер тартылчам. Улуғ Хуртуях тасха хайығ салып килген чон аның ибіне кіріп, улуғлазын читірген. Пеер ӱнетін килгебіс, но пайрамны, ниме-де, Аскизский по телевидениенің ниме-де, анда всё время, пір неделя почти пазылған, что мында андағ пайрам 5 чыл полчатхан идерлер. Аннаңар ӱнетін килгебіс специально. Ой, мағат, вообще мағат, концерт мағат, и азыранып алғабыс, матап, и ит матап чіп алғабыс. Ну, всё, паза, ну, кӧңніңерге кірді, я? Кӧңнің, ну, мағат. Кӧңнібіске кірген Хуртуях тасты ибіре хайди чӧрерге тееннерінде сурынғабыс, пасхабыс, пілбес, ползар. Ну, ползар. Сурынғабыс, чтобы чахсы чуртас полған, а ниме, прайзы маңат полған. Ахча прайзына читсін, удаа тоғыс ползын. Удаа итсін, мындағ ӱлӱкӱннерді пос. Тоғыс полза, чуртас таа маңат полар. Ну, здоровье ползын. А то кӧбізі тоғынминча. И арағы сатчалар, аннаңар кізілер прай тігдер. А мында маңат кӧдірче чон, пістің чонны. Ну, тадар чон, а мағат мындағ ӱлӱкӱннер удаа итсе, мағат полар. А Хуртуях тасар ӱнетін піди пайрамда нимес чӧрерге киліскен. Мин чайғыда килгем, пӱӱл чайғыда килгем. Специально минің оолғым Черногоркада чуртапча. Олар мині чалдап килгенде, пеер специально мин орта ағылғам. Прай семьябыс килгебіс мында. Библиотека тоғынҷылары ідӧк постары аймах тӱрк тілліг чонның кип-азаан кӧзіткеннер. Улуғ Хуртуях тас музейіне 5 чыл толчатхан хоостыра мындағ улуғ пайрам полған. Ол пайрам тиксі чонға поларға кирек, чонның сылтаанда Улуғ Хуртуях тас чиріне айланған нооза. Мынаң мындар музейнің тоғызы уламох алғып одырар, анзынаңар устағҷы піди ӱлескен. Тадар чонының хайди ӧмей-іҷезінің пиҷезінге килісчеткен, ниме, кізілер пеер алдыра кӧп пазырарға килчелер. Амғы пу 2 чыл аразынға хайди традиционно пол парды ба, суббота сай мында наа сӧбірелер пӱтчеткен, хайди тигі, тойлар удурлапчабыс мында. Суббота сай, мин сағынчам, мының мындар пӧгінібіс полар, пу наа сӧбірелер киліп мында, хайди тигі, регистрироваться даа пол парыс турзалар, чахсы поларҷых. Пістің ам хайди офисный ибҷек пар, аннаңар мин сағынчам, ол уғаа хынығ поларҷых. Мының алнындағы нимес, ам ол хайди традициялар чіт пари, пазыртарға. Хыс алыпсалар иҷезі-абазынға, туған-чағыннарынға пазыртарға. Вот мыны, ол оңдайны мында кӧзідіп, ниме, кӧдіріп одырза, мин сағынчам, чахсы поларҷых. Паза культура министрінең чоохтасханда, Светлана Окольникова Хакас чиріндегі мындағ азых тигір алтында турчатхан музейлернің тоғызына полызып, ӱнетін программа алып парған теен. Аның хоостыра пу музейде пурунғыдағы осхас ибіҷектерні аал оңдайынаң пӱдір саларға пӧгінчелер. Паза Хакас чирі хумартхы тастарға пай, аннаңар мындағ осхас пасха музейлер хоза азылҷаң осхас. Килген чон пістің пурунғыдаң хайраллал халған хумартхыларны сайбап типсібізіннер. А мындағ Улуғ Хуртуях тас музей чіли ол хумартхылар чахсы хайраллалып, килістіг ползыннар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Амыр-хазых чӧріңер. Таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.